Yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, yir irfiqen sxeṣren lɛaddat lɛali. Tamusni n ddunit ur tenker ara awal-agi. At Ccinwa qqaren s lmital-nsen, ma tqerrbeḍ ɣer lmidad, ad k-issames. Ma tqerrbeḍ ɣer lmeṣbaḥ, ad k-ifeǧǧeǧ. Ḥassiset i tamacahut-agi. Tella yiwet tilemẓit izeynen imelḥen nnig tiḥdayin merra n taddart anida tezdeɣ. Yiwen wass, tessuter-as i baba-s ad tt-yeǧǧ ad truḥ s axxam yiwet nniḍen ifessusen, ilan d yelli-s leḥram. Ala a yelli, i s-yenna baba-s, ugiɣ. Ziɣ ur yi-tumneḍ ara, i s-tǧaweb yelli-s. Ɛni tḥesbeḍ-iyi mebla leɛqel, mebla lfehma? Tugadeḍ ɛni ad tt-tebɛeɣ? Baba-s ur yenṭeq ara, lameɛna iruḥ ɣer lkanun, yejbed deg-s tirgit. Yefka-yas-t i yelli-s. Ax, ddem wagi, i s-yenna, ur kem-isserɣ ara. Yelli-s tuɣ-as awal. Ifassen-is icebḥen imellulen uɣalen mesxen deg dqiqa. Dɣa tḍegger tirgit-nni s zzɛaf, truḥ ad tessired ifassen-is ibriken. A yelli, i s-yenna baba-s, ulama ur kem-terq ara, temsex-ikem tirgit-nni. Ilzem-as i mkul yiwen deg-neɣ ad iɛass iman-is ɣef leḥbab-is. Ḥedd ur yezmir ad yini, nekk ǧehdeɣ, ur ttwajebdeɣ ara nekkini ɣer texṣart. Sidna Dawed yekteb deg taktabt n Lmetul imeslayen-agi: Ur ddukul ara d urgaz ireffun, ur teddu ara d urgaz aɣcac. Amar ad taɣeḍ tanumi d iberdan-is, ad tafeḍ taqelɛet i terwiḥt-ik. Yella win iweɛren akter n urgaz i yurfen diɣen. Akken i nesla, ulama tirgit ur terq ara, ma ur tecɛel ara, ad mesxen ifassen n win i tt-iddmen, ma yerfed-itt. Qelbet leḥbab gar wid ittaggaden Ṛebbi, gar wid ittaɣen awal-is. Ad tɛeqlem arraw n Ṛebbi s tikli-nsen iṣfan, s lehdur-nsen lɛali yesbanen tazmert n Inǧil n Sidna Ɛisa i ten-ibeddlen. Ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ uɣalent akk d tijdidin, ama deg tikli, ama deg lehdur.